Ray, seo de chiad a bhliain mar Uachtarán Oireachtas na Gaeilge. Could you mata se gal go dtí seo? Tá má baint Oireachtain soltas. Ní a bhs go mhainthan soltas ach tá daoine ráidlumm gur bheith seán teachtas is fearr a bhí ón le bliantí fada agus tá déanana ghfuil bainte go hen lei sin. Dúáil? Beidir mar dúirt daine bhhainlumm gur híl siad gur baint agam sa leis mar Uachtarán agus tá sásteigh réidhfuil. Agus ó se deachar de se inis a bheith sa ról sin a net bhí chuiste is téite stíhir na gcomórtais sí mar a bheith agóní. Nuair a ddíir siad orm glacu leis an ónor seo, agus is ónor agus gradam iontacha an gradam is mó a hilmé le híal. Dúirt mé am hen crochnómé go mór na gcomórtais. Mar ní ro blianar bich ó hasimid hir an lárnach n-ochtóidí. Nach ro mé am an gcomórtais. Ach camera nar crochna méidir charbeh. Gwil mé baint Oireachtain solt agus sprí as a bheith Uachtarán agus na dúilge sí troma seo hatá orm gáil hart a brunú dúisniú seaá picturí an teachar ar fad. A dearing betir go grinnan tú de chara mór. Jolína? Joké? Jo? Má gur an chéile tá muid bliana. Seo an chéad bblion riamh ó haisiimiid. Tro blian óhan nachhfuil muid le chéile. Agus dag mé leis héana am líana agus chuir sé sethar gcomórtais uair an nua chumha agus scéalaocht agus bhain sin chiadáidin sa dachán. Íon támáid. So tá sé ráid go mé sé leis héana rééis an blion seo agus tá ansás na má bhíon. Agus an sílan tú go bhfuil testa ábalta níos mó thuirt an ról agus an sílan tú go testa ábalta níos mó chuirt don ról marall goró ar a páirt agus na Oireachtas le na bliantí. Tá Oireachtain taithí agam ar na gcomórtais teanga mar hampla scéalaocht, aghlabhairte, lubíní agus uair an nua chumha. Ceir cin sin go háirithe ó lárnach n-ochtóidí. Agus tá Oireachtain bléthú agus finial forbathe a níiad teachtarthú le trocha bliana nuas. Gúil sé do chréite. Mar hampla nuair a rinn máid dinne an chéad lubín riamh, bhí muid is títhe siomar ranga. Le beidir fithe daine an. Sinna méid? Anois, na hagla bhairte beidir ag an am sin go raibh níos mó rathair tortha, but fós bhí muid is títhe siomar ranga le beidir chuige daine. Deir an seo ag an Oireachtas, faoi dódhéag, faoi chuige is a 8 páistí, páirteach in san aghlabhairte, faoi dódhéag, speisialta. Tá Oireachtain rathairte níiad teachtar. Agus bhí muid an gach céim den bhealach a baint solt agus is rud a thógan mo chrí gohfuil an cheird seo gohfuil an alín tradiisiúnta seo sláán anois. Agus bei se thuirte aige dtí an chéad glúin eile agus an chéad glúin eile. Gus mis go rud eile thógan mo chrí. Na daoine a scríomhann an tábhar seo den na daoine beaga. Teismothirí agus muinteoirí go háirithe. Níl creidún go leor a gáiltífa. Daoine a scríomhann ábhar don na daoine beaga seo. Daoine a chreachtaíonn leofa daoine a dhéanann festis agus mar sin de agus a churann ar an stáidse agus tar nó héan na daoine beaga héan mar tógann sé crógacht. Dul ar an stáidse os cóir daoine agus nuair a ecan tú iad faoi bhán níom lína déag déis, faoi dóíag, faoi cuaigtéag, faoi ochtéag. Deachar agus Harbh speisial de ghfuil sé sásta agus ábalta seo a dhéanann. Well, tá dearí na seaartaine a teart áan inis, ó tú súil inis den líonn se thugann i ríist. Tá me súil leis crothnó mé é seo camera mar bhain mé Oireachtain soltas. Agus ach ag an am chéarna tá mé súil le bheith aráis am an aghlabhairte agus lubín a rééis ar an blion seo thugann. Agus cé go mé má magóhar go mór ganstad, crothnó mé má hanmhéit, crochníí mé agus bé muid a rééis le chéile ar an blion seo thugann. Gáilanta, go míle maigad. Gur mín mai ar héanamh réidir.